Reit ten, fyddi di wrth dy fodd i glywed. Ti eisiau siocled nesa? Cacen siocled. Reit Lisa. Oedd y kebabs yn hyfryd gyda llaw. Maen nhw wedi diflannu. Do. A nid just ni, mae Wyn Griffith Mae Wyn di gael yn ymwneud. Dwi'n gadwyd o lan nawr. Dwi'n mynd o fe, do. Reit, beth ti'n dechrau dy ddisian ma? Reit, wel, yn yr un ffordd ag unrhyw cacen, fi wedi cyfuno yr menyn a'r siwgr at ei gilydd, siwgr man at ei gilydd, a fi wedi trial meddalu nhw. Fel arfer, mae'r studio yn hynod o dwym, amser ti moyn yn dwym, mae fe'n cadw'n cwl. So, i trial meddalu hwn cymaint a gallwch chi, oherwydd mae eisiau cael y blawd na gyd mewn fe yn y pen draw. Reit, so fi'n mynd i roi hwn lawr. So beth sydd gyda fi fan hyn, ar gyfer y topping nes mlaen, just dŵr berwedig mewn sosban gyda yr siocled mewn bowlen dros y top. So mae'n anweddu, mae'r stem yn bwrw gwylod y bowl, a mae hwnna'n toddi'r siocled yn slow fach, fel bod e ddim yn llosgi. Reit, so, just roi troiau bach i hwnna, i gael gweld sy'n hwnna'n dod mlaen. Mae hwnna'n gret. Wedyn mewn fan hyn, fi'n mynd i ddod i 3 wy. A fi'n dod i fe gyntaf mewn i bowlen bach, a wedyn mewn, oherwydd, os oes yna plisgyn yn cwmpo mewn, mae cymaint yn rhwyddach i gael e mas o bowl bach na mae e o'r gymysgedd. A sy'n mi gwath na colli darn o'r plisgyn mewn yn y gacen. Pam hwnna digwydd? Dwi'n defnyddio'r wy hun y plisgyn i gael yr plisgyn allan. Mas. A mae hwnna'n gweithio. Mae'n gweithio'n dda, ydy. Wedyn cyfuno yr holl hyn, cymaint a gallwn ni. Dyw menyn a gwyau ddim yn ffrindiau mawr, ac felly mae'n anodd i gael nhw i gyfuno, felly mae'n werth ychwanegu just tamed bach o flawd fel yna, mwyn dod â'r cyfan nôl at ei gilydd, a wedyn ychwanegu gweddill y blawd, a yn y bowlen y fyna mae gyda fi flawd hunan godi a siocled yr coco. Hwna sy'n neud yn blas siocled. So mewn, a nawn ni hanner ar y tro. So mae'n digon rhwydd i wneud â llaw, fel chi'n gallu gweld, ond mae'n cymaint yn glyflymach mewn gyda peiriant. So os oes gyda chi yr hand blender neu peiriant llaw, hen cenwod neu un o'r hynna. Sy'n rhaid i gael prosesydd, nagos. Felly mewn ar cyfan, bach o flawd, o bwdwr hunan godi hefyd, oherwydd pwysau'r siocled, achos yn y pen draw, falle na fi fe heddi, achos dwi'n gweld hwn yn toddi mewn amser, ond yn ymal iawn, beth dwi'n neud yw ychwanegu 100 gram o siocled wedi toddi mewn ddo fe hefyd. Mae hwnna'n neud e'n bach yn fwy trwm falle, ac yn fwy o gacen nag o sbwng arferol. Felly mewn a hwn. Bygach chi brownie wedyn falle, dwi'n gwybod? Dwi ddim, wel, chi'n ei goginio fe tan bod e wedi, gyda brownie, chi'n gallu yn y canol, dwi'n bach yn... Glatch. Heb i goginio. Reit, mlaen at y tin, so fi'n neud tin, so cacen gardd fi'n galw hon, cacen siocled gardd. Fi di iro'r tin, achos da'r cacen siocled yw i, fi'n mynd i ddod i bach o powdwr coco yn y gwylod, a hwn sydd yn arbed i'r cacen i sticio i'r gwylod. So'n hytrach na iwsio can, ti'n iwsio powdr siocled? A petai ni'n defnyddio fel blawd plaen, neu blawd gwyn fel arfer chi'n defnyddio i leino tin, bydde gwyn da chi'n dangos trwy'r gacen, neu ar ochr y gacen. Felly mewn, a hwn, os lai gael e mas. Pwy sy'n mynd i lyfu'r bowlen wedyn? Wel, sy'n lot o amser y fi, so falle gadwa gwybod yna ar ôl, fi digon dy ti, lenfi ti. A wedyn, nawn ni symud hwn o gwmpas. Sy'n eisiau cael e'n daclus iawn i'r corneli, gan fod e'n mynd i'r ffwrn, mae'n mynd i doddi'r menyn yno fe, a fydd hwnna yn neud ei lifo i'r corneli'r tin beth bynnag. Felly mae hwnna'n mynd i'r ffwrn wedyn am rhyw 25 munud falle. So mewn â hwnna. A wedyn mlaen at y rhan mwyaf sbri, sef yr addurno. So beth dwi wedi wneud, gyda rhagor o siocled wedi meddalu fel hyn, fi wedi ychwanegu hufen dwbl. Reit. A mae hwnna'n creu ganache. A siocled gyffredin sydd â ti fanna... Siocled? Siocled coginio? Na, hydwch a defnyddio siocled coginio. A cymaint o un bethach eraill yno fe, lot o siwgr, mae'n felus iawn. Defnyddio siocled mor dywyll a gallwch chi, ond does dim rhaid mynd am un ddrud iawn. Gweud ni, gwydwch bod chi yn moyn rhywbeth fel blas chili yno fe, chili chocolate, sy'n, falle ddim i dant pawb, ond mae fe'n hynod o neis. Lle chi ddefnyddio fel lint neu rhywbeth fwy trud o chocolate chili yn hwnna, meddalu fe, ychwanegu'r hufen i greu ganache. A dyna beth sydd gyda fi fan hyn. So just chocolate a hufen? A hufen, ie. Wedyn fi wedi dod i hwn mewn bag arferol, dyw ddim yn icing bag, na dim byd fel yna, just bag cyffredin. A fi jyst yn tynnu'r tip i ffwrdd fel yna. A fel chi'n gallu gweld fan hyn, fi wedi wneud yn defnyddio bag,
Fan hyn, fi jyst wedi defnyddio cylleth palette knife arferol. Ond gallwch chi jyst i wneud hyn, allwch chi wneud siaper gyda just bag arferol, jyst dim rhai prynu unrhyw beth arbennig, chi jyst yn lli cadw mynd. A beth fi ti'n trial wneud yw wneud rhesi. As beth fi'n trial creu fan hyn, a rhyw fel gardd, le chi wedi cael... O, ti'n jyst mynd i ddeud, mae fatha gardd yn... Fel gardd gyda rhesi. Ie, yn gwmws. So, chymod mewn gardd, neu hyd yn oed mewn trei, mae hwn yn hynod o bert wedi gweini mewn trei gardd, chymod yr seed trays. O, reit. Cyfnwch chi newydd, achos bydwch chi'n defnyddio'n hyn o'r tŷ gwydyr, ond mae fe'n yn lyflu. A wedyn chi jyst yn gallu creu eich patrymau yn y pridd fel hyn, defnyddio bach o flake gyda fi fan hyn, neu unrhyw siocled arall i greu bach o effaith pridd fel yna. A wedyn hefyd, fan hyn mae gyda ni pethau chi'n gallu bwyta o'r ardd. Mae hwn borage yn lyflu, mae hwnna yn blodyn bach pert. Chi jyst yn tynnu'r blodyn i ffwrdd, o fi ffili cael gafel yn yr ardd. Eirdim. Neu'r os... Ie, a beth sy'n fwy bwysig yw blasu. Lisa. Gret, diolch yn fawr i ti. Na'r cyfarfod ni am heddi, a fyddwn ni'n ôl gyda chi fori unwaith eto am 1:00, cofiwch, gyda syniadau am gadw'r plant yn hapus tra bod nhw'n teithio. Ie, a mae fyddwn ni cwrdd ag un o'r criw sydd wedi cyrraedd rhestr fer dysgu'r y flwyddyn eleni. Ond yn dilyn ni nes ar S4C y Tour de France. Welwn ni chi fori am 1:00, tan hynny. 1:00. Pnawn da. Pnawn da. Ti sian amdani de. Oh yeah, please.